Уӕ изӕр хорз. Эфиры программӕ Комӕй-коммӕ ӕмӕ комкоммӕ ныхасгӕнгӕйӕ фӕдзурӕм хъӕуты ӕмӕ хъӕуккӕгты цардыл. Цӕуыл уыдзӕн абон нӕ ныхас Ирыстоны ӕргондӕр хъӕутӕй иу Рамоново. Чидӕртӕ йын йӕ ном хъусгӕ дӕр нӕ фӕкодтой, стӕй кӕцы ран и, уый зонгӕ дӕр нӕма кӕнынц. Афтӕмӕй та дзы фыццаг хӕдзӕрттӕ самадтой 69 азы размӕ, цӕрынц дзы абон дӕр. Ӕрӕфы районы хӕхбӕсты доны фарсы сӕрмӕ цы ӕрдзон дур лӕууы, уый бирӕты тасы фтауы. Ӕцӕгӕйдӕр дзы цӕрджытӕн сӕхи хъахъхъӕнын хъӕуы, уый иртасӕм не рмӕджы. Уымӕй уӕлдай ма ӕрныхас кӕндзыстӕм бинонты бинонтӕ цы кӕны, уыцы фӕрстытыл. Бӕстӕйы хъару зӕххыл чи кусы, уыдон сты. Адӕм фылдӕр кӕнынц хъӕуы цӕрджыты фӕрцы. Афтӕ дзырдта зындгонд уырыссаг реформатор Петр Столыпин. Уӕды рӕстӕджы бӕлвырд ивддзинӕдты тыххӕй Уӕрӕсейы цӕрджытӕ иу афӕдзмӕ фесты 3 милуан адӕймаджы фылдӕр, ӕмӕ уыцы хъуыддаг къухы бафтыд хъӕуккӕгты цард фӕхуыздӕр кӕныны руаджы. Нырыккон экспертты хъуыдымӕ гӕсгӕ хъӕуты ноггуырдты иу горӕтаг социалон программӕ дӕр не мбулы. Зӕхх нӕ дарӕг, хъӕу нӕ ирвӕзынгӕнӕг. Уый сындӕггай ӕмбарын райдыдтам, фӕлӕ уӕддӕр хъӕууон фӕрстытӕ кӕмдӕрты рохуат аззайынц. Абон иу ахӕм цӕрӕн пунктыл уыдзӕн, нӕ ныхас куыд загътам, афтӕмӕй. Алагиры район Рамоновойы хъӕуы цавӕр уавӕртӕ и, цӕмӕй адӕмы ӕндӕрӕттӕм ацӕуын ма фӕнда, цӕмӕй фӕсивӕд кӕм райгуырдысты, уым цӕргӕйӕ баззайой ӕмӕ бынӕттон рӕвдауӕндон кӕдфӕнды дӕр сабитӕй дзаг уа. Уӕдӕ чысыл хъӕу Рамоновойыл абон дзурӕм нӕ программӕ Комӕй-коммӕ. Не мныхасгӕнджытӕ та сты хъӕуы астӕуккаг скъолайы сӕргълӕууӕг Бутаты Зауыр ӕмӕ Рамоновойы хъӕуы культурӕйы хӕдзары кусӕг Дзебысаты Альбинӕ. Уӕ изӕр хорз! Бузныг, кӕй нӕм ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй. Ӕмӕ Альбина, мӕн фӕнды фыццагдӕр дӕу бафӕрсын, ды зондзынӕ мӕ фарстӕн бӕстондӕр дзуапп. Нӕ уый куы ныхас кодтам программӕйы агъоммӕ, уӕд ӕй бамбӕрстам Рамоновайы тыххӕй зонут бирӕ хабӕрттӕ. Фыццаг хӕдзар дзы чи самадта, фыццаг ахуыргӕнӕг чи уыди, фыццаг дохтыр чи уыди, уыцы хъусынгӕнинӕгтӕ дӕр ма уым и. Иу ма сӕ дӕ хорзӕхӕй махӕн дӕр ма бавгъау кӕн. Ну, мах бирӕ ӕрмӕг фӕагуырдтам, зӕронд адӕмы дӕр фӕфарстам, ӕмӕ нын цы загътой, уымӕй мах цыдӕртӕ ныффыстам. Мӕ бон у зӕгъын афтӕ, что 1965 азы нӕ хъӕуӕн нырма ном нӕма уыди. Мӕнӕн хауди Садоны управленимӕ. И фӕстӕ 1965 азы революционер Хаджисмел Рамоновы номӕн радтой. Уыцы аз дӕр нӕм райгом и рӕвдауӕндон дӕр. Еуӕд нӕм фӕзынди. Альбина, гыццыл дӕ фӕкъуылымпы кӕндзӕн. Ома, Садоны ӕрзӕткъахӕнты кӕй куыстой, йӕ фыццаг ӕрцӕрджытӕ уый тыххӕй хауди Садонмӕ? Ну, мӕнмӕ гӕсгӕ у. Ӕмӕ фыццаг хъӕуы цӕрӕг та уыди Алексей Кондрашов. Йе зӕронд адӕмӕй афтӕ хуыдтой, сторожӕй, дам, дзы куыста. Ӕмӕ адӕмы та, цӕмӕй быдырты мӕ колхозты кусой, уый тыххӕй сӕ ластой ӕндӕр хъӕутӕй. Ӕмӕ уый тынг зындзинад лӕвӕрдта куысты мидӕг. Ӕмӕ уый тыххӕй ӕрымысыдысты, цӕмӕй хъӕуы саразой дыууӕуӕладзыгон хӕдзар. Ӕз дӕр ӕм иу гыццыл бафтауын йӕ ныхӕстӕм, ӕмӕ Альбинӕмӕ уыцы информаци рагӕй ис. Мах та ма ахӕм хъуыды нӕм уыдис, хъӕуыхицау дӕр нын ӕй уӕд загъта, хъыгагӕн абон йӕ бон не сиссӕуын ардӕм. Ӕмӕ цӕмӕй алы хъӕуӕн дӕр ис, куыд ӕй зӕгъӕм, гуырӕн бон, афтӕ йӕ зӕгъӕм, нӕ? Мах хъӕуӕн та ахӕм бон нӕй, ӕмӕ ацыдыстӕм горӕты Дзӕуджыхъӕуы архивмӕ, Мӕ дзы дыууӕ боны фӕцыдыстӕм уырдӕм, фӕлӕ дзы хъӕуы тыххӕй иу ныхас дӕр не ссардтам. Ӕмӕ Альбинӕ цы азтӕ загъта, ӕрыста, кусынмӕ куы рбацыдтӕн, уӕд дзы уыдис фыст скъолайы сӕвзӕрды тыххӕй нӕ, ӕмӕ уыцы азтӕ дӕр нын алыхуызӕттӕ рауадысты. Ӕмӕ мӕ иу аз фыст ис, мӕ скъолайы гербыл дӕр иу цазӕй ныууагътам. Официалон информаци та цы нӕм ис, уым та ӕндӕр аз ис фыст. Ер раст зӕгъгӕйӕ, мӕхи программӕмӕ куы цӕттӕ кодтон, уӕд Рамоновайы хъӕуы тыххӕй, цӕмӕй цавӕрдӕр хъусынгӕнинӕгтӕ сымбырд кӕнон, уый нӕ уыди. Ӕмӕ уӕхӕдӕг ӕвдисӕн иумӕ ныхас кодтам, афтӕмӕй сымах фӕрцы цыдӕртӕ базыдтам ӕмӕ бамбӕрстам. Ӕмӕ 1905 азы цы хӕдзӕрттӕ сарӕзтой, уыдон хъӕдӕй арӕзт уыдысты. Ӕмӕ ӕхсызгонӕн ӕй зӕгъон, что абоны онг дӕр уыцы хӕдзӕрттӕ уым сты. Ма дзы цӕрджытӕ дзы цӕры. О, хӕдзӕрттӕ уже уӕладзыгон хӕдзӕрттӕ куы сарӕзтой 1956 азы, уӕд та иу корпусы хуылфы дзы сарӕзтой медпункт дӕр. Уыди фыццаг медпункт. Ӕмӕ дзы цы медсестра куыста, уый уыди Полина Кондрашова. Мыййаг уӕ нӕ фыццаг цӕрӕджы бинойнаг уыди, уый дӕр Кондрашов уыди? Ер ёй нын бӕлвырд ничи загъта, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ та Кӕнӕ та йӕ чызг. Ну, вӕццӕгӕн. 1958 азта нӕм сарӕзтой фыццаг дукани. О, ӕмӕ абон ныонг дӕр ма уыцы дукани уым лӕууы, ӕмӕ йӕ фыццаг дуканигӕс уыди Райы Бӕройты. Федта цас хабӕрттӕ зонут сӕ мыггӕгтӕ. Ермадзы мӕнӕ фыццаг цӕрджытӕй удыгас ма кӕм цӕудзысты, нӕ? Хъӕуыл кӕд уыны тагъд 70 азы цӕудзӕни, уӕд. Зауыры На, ӕвӕццӕгӕн, о, ӕвӕццӕгӕн нал уыдзысты. Уый истори кӕй баззадысты ӕмӕ сӕ кӕй зонынц, уый хорз у. Фӕлӕ Зауыр, фӕсивӕд зонынц ӕппӕт уыцы хабӕрттӕ. Нӕ зонынц, нӕ зонынц. Мӕнӕ нӕм айразмӕ фӕрдгуытӕм тыххӕй дӕр передачӕмӕ куы рцыдыстут, уӕддӕр мӕнӕ клубы цы информаци ис, Альбина цы дзуры, уымӕй уӕлдай уый дӕр кар адӕм зонынц. Кар адӕмты Фӕлӕ ӕрыгӕттӕ афтӕ нӕй. Ӕмӕ кӕсут ма йӕ алыхуызон конкурстӕ вӕййы наукӕмӕ къӕпхӕнтӕ йедтӕ цас цымыдисаг уаид, нӕ, цӕмӕй Рамоновайы тыххӕй дӕр цавӕр хъусынгӕнинӕгтӕ сног кӕной. Иуӕй архивы не сты, уый ӕмбарын, фӕлӕ дзы зӕронд цӕрджытӕ нӕй, йе рхабӕрттӕ чи зоны, ахӕмтӕ. Бынтон ахӕм зӕронд цӕрӕг дзы кӕд нал и. Ацы ӕрмӕг мах кӕмӕй райстам, уыцы цӕрджытӕй дзырдтӕккӕ хъыгагӕн удӕгас ничиуал. Ермайӕ нӕ уый зонын, ӕмӕ Рамоновайы хъӕуы цӕрынц дзӕвгар адӕмыхӕттытӕ. Ӕмӕ уӕд, ӕвӕццӕгӕн, уыйуыл дзурӕг у, ӕмӕ адӕмы цы тыхсын кӕны, уыдон дӕр, ӕвӕццӕгӕн, алыхуызӕн сты уыцы фарстытӕ. Нӕ, Зауыр, иугӕр хъӕуы хицау ам нӕй, уӕд ды йӕ бӕсты дзуапп дӕтдзынӕ. Дӕ бон цас у, уыйбӕрц ӕмбарӕм ӕй, ӕппӕт фӕрстӕн дзуапп нӕ зондзынӕ, уый. Фӕлӕ дзырдӕн зӕгъӕм, стӕй куыд хъӕуы цӕрӕг дӕр, афтӕ цавӕр лыггӕнинаг фарстытӕ сты ныртӕккӕ ӕппӕты фыццаградондӕр, дӕумӕ гӕсгӕ? Ӕппӕты фыццаградондӕр ӕртӕккӕ, ӕвӕццӕгӕн, сты хизӕн бынӕттӕ, фосӕн нӕй. Уый иу фарста. Уымӕн ӕмӕ хъӕуы дӕхӕдӕг дӕр уыдтӕ ӕмӕ федтай хъӕу, йӕ фарсмӕ быдыртӕ, фӕлӕ уыцы быдыртӕ Алагиры районмӕ нӕ хауынц, хауынц Сырдоны районмӕ. Уый иу фарста. Дыккаг фарста, къанауты дзы дон нӕ кӕлы, уӕлдӕр дзы дробилкӕ дӕр ис, ӕз ӕй куыд зонын, афтӕ. Ӕмӕ ӕз мӕхӕдӕг гыццыл куы уыдтӕн, уӕд-иу мӕнӕ зымӕгон конёктыл санкӕтыл дӕр-иу кӕнынмӕ ацыдыстӕм, озерогонд дӕр дзы уыдис, ӕртӕккӕ та дзы дон дӕр нӕ кӕлы. Дробилкӕты хъӕуы алыварс сарӕзт. Мӕнӕ изӕрыгон фӕтӕхӕм, сывӕллӕттимӕ фӕтӕхӕм, пробежка фӕкӕнӕм, уырыссагау ӕй зӕгъон, ӕмӕ фӕзыны уыцы дробилкӕты рыг куыд фӕцӕуы, уый. Ер нӕ зонын. Мӕ хъӕуы сӕрмӕ сбады? Хъӕуы сӕрмӕ нӕ фӕбады, фӕлӕ бӕрӕг фӕдары, ома иу дробилкӕ нӕу, цалдӕр дробилкӕйы сты. Ис ма ахӕм, ахӕм лыггӕнинаг фарста дӕр дзы, ӕмӕ рухс нӕм цӕуы Алагиры районмӕ хауӕм, фӕлӕ нӕм рухс та цӕуы Ӕрдоны районӕй. Ӕмӕ дробилкӕтӕм дӕр рухс цӕуы уырдыгӕй. Мӕ зӕгъӕм, дробилкӕйы исты чып ӕрцыдис, мӕ рухс хуыссын кӕнын хъӕуы, уӕд афтӕ рауайы, мӕ хъӕуы дӕр ахуыссын вӕййы. Уый нын уый загъта администрацийы сӕргълӕууӕг дӕр тынг арӕх уӕм кӕй ӕххуыс у, стӕй ма уӕвгӕ цӕй тыххӕй ма дзырдтам ӕмӕ уым цы риссаг фарстытӕ уӕвгӕ хъӕу цӕмӕй сӕрмӕ куыд цӕры, уымӕ ныртӕккӕ бакӕсдзыстӕм, Зауыр цыдӕр зӕгъинаг ма Иу сӕйраг фарста ма связь, связь нӕм нӕ ахсы, бастдзинад нӕм нӕ ахсы, уымӕн ӕмӕ вышка кӕй хонынц, ахӕм нӕм нӕй. Ӕмӕ айразмӕ нӕм скъолайы проверкӕйы уыдысты Сорипкро, ӕмӕ уыдонӕн дӕр сӕ бон адзурын нӕ уыдис. Мӕ сын уӕд загътон, Эрӕй федтат, куы мӕм фӕдзурут, ӕмӕ куы нӕ фӕхауд, уӕд мӕн нӕ фӕнды уый тыххӕй нӕ, фӕлӕ ӕхсгӕ нӕ кӕны. Федтат, ӕмкуыстадон хабӕрттӕ дӕр размӕ нӕ цӕуынц уый тыххӕй. Ӕмӕ Зауыр кӕмӕ баулӕфыдыстут Эриосы хъуыддаджы фӕдыл? Мӕнӕ коронавирус куы нӕма райдыдта, йӕ уӕд сывӕллӕттӕн хъазӕн площадкӕ нын арӕзта МТС, ӕмӕ уӕд хъавыдысты вышкӕйы тыххӕй дӕр ныхас кӕнынмӕ, фӕлӕ дзы ницы рауади, куыд ӕй бамбӕрстон, афтӕ. Ерӕй куыд зонын хъӕуыхицау районы, районмӕ дӕр фыста, районы номӕй дӕр арвыстой писмо, фӕлӕ, куыд ӕй зӕгъон, нерентабельный хабар у. Цӕрджытӕ дзы гыццыл кӕй уый тыххӕй? Бамбӕрстон, ӕмӕ уавӕр никуыд аивдзӕни? Кӕд аивдзӕнис? Мӕнӕ Цалынмӕ фӕфылдӕр уат, уӕдмӕ нӕ? Нӕ зонын, раззӕгъгӕ, архайӕм. Мӕнӕ ма нӕ размӕ мӕхи мӕхи ӕмбӕлттӕ дӕр ской кодтой та ногӕй ӕмӕ бацархайдзыстӕм. Лӕмбынӕгдӕр кӕсдзыстӕм ацы фарстамӕ. Нӕ уый рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ ногӕй фӕдзурӕм мах алы хъӕуты минӕвӕрттӕм дӕр. Ӕмӕ ма нӕ фӕндид, иугӕр мын ацы фарста сӕвӕрдтат, уӕд ӕмӕ сын бӕлвырд дзуапп дӕттӕг нӕй, уӕд та иу цасдӕр рӕстӕджы фӕстӕ ногӕй ацы фарстыл куы рныхас кӕниккам, цырдӕн зӕгъӕм, куыд рауади хабар уыцы фӕндагмӕ рыгимӕ дӕр бастдзинады хабӕрттимӕ, рухс уым кӕй нӕ цӕуы, къуылымпытимӕ кӕй цӕуы, уыцы хабӕрттимӕ дӕр. Ӕнӕмӕнг ыл ӕрдзурдзыстӕм, кӕд уыдзӕн уый нӕма, бӕрӕг нӕма у, фӕлӕ уый уыдзӕн, уый мӕ фӕнды. Куыд загътон, афтӕмӕй ныртӕккӕ бакӕсдзыстӕм, уӕд мах ӕрмӕгмӕ уӕрӕх ӕрмӕг бацӕттӕ кодта нӕ ӕмкусӕг Хуыбылты Жаннӕ, мӕ табуафси бакӕсӕм. Алагиры районы Рамоновойы хъӕу ӕрыгондӕртӕй иу у. Йӕ цӕрджытӕ кӕд алы мыггӕгты ӕмӕ адӕмыхӕттыты минӕвӕрттӕ сты, уӕддӕр кӕрӕдзимӕ уарзӕгой цӕстӕй кӕсынц, иу бинонты цард кӕнынц. Ис сӕм нымад хистӕртӕ ӕмӕ сӕрӕн кӕстӕртӕ. Бирӕ хатты нӕ ӕрбацӕуынц адӕммӕ, фӕзӕгъынц, мах ӕнхъӕл нӕ уыдыстӕм, ӕмӕ ахӕм ӕгъдауджын фӕсивӕд и, зӕгъгӕ. Хъӕу стыр нӕу, ӕдыппӕтӕй 202 кӕрты. Кӕддӕр бӕзджын ӕмӕ цӕрӕццаг поселок уыд. Ахӕм хӕдзарад сӕм уыд ӕмӕ йӕ кой дӕрдтыл хъуысти. Махи уырдыгӕй цы пъамидор раластам, цы джитъри, ӕрдӕр ма дзы феппӕлынц. Рагӕй нал сты совхоз ӕмӕ фермӕтӕ дӕр. Адӕмы цӕрынӕн ӕндӕр амӕлттӕ агурын хъӕуы. Держат большое хозяйство. Адӕм фос дарынц, цӕхтытӕ ахсынц, уӕй сӕ кӕнынц ӕмӕ уымӕй цӕрынц. Мӕнӕн мӕ бон фос дарын нал у, уымӕн ӕмӕ иунӕгӕй цӕрын. Ардыгӕй та мӕ ацӕуын нал фӕнды, сахуыр дзы дӕн. С малых лет, да. Суанг Дзӕуджыхъӕуты йеддӕмӕ ацӕуынц, рахау-бахау кӕнынц фӕндӕгты. Чи мӕнӕ случайный заработок кӕй хонынц, афтӕтӕ. Нӕй сын уавӕртӕ. Хъӕуы нӕлгоймӕгтӕй уӕзласӕн кӕмӕ ис, уыдон дӕрддзӕф бынӕттӕм уаргъ ласынц. Зӕххы гӕппӕл чи самал кодта, уый та дыргътӕ ӕмӕ халсартӕ садзы, базарад кӕны. Дӕ теплицӕй цы и? Цӕхгӕдынц. Ӕмӕ стӕй цы фӕкӕндзынӕ? Ой, кӕндзынӕн. Горӕтмӕ? О, горӕтмӕ, заказтӕм. Зӕгъ-ма мын, дӕ ном цы хуыйны? Мурат хуыйны. Дӕ мыггаг та? Ахмедтӕй, туркаг дӕн. Поселочы зӕхх кадавар у. Фӕззӕг хорз тыллӕг сисын се ппӕтӕн дӕр фадат нӕ вӕййы. Хор байтауынӕн та дзы ӕрмӕст фондз бынаты ис. Чи сыл бакусдзӕн, уый базонынӕн ӕрвылаз дӕр хӕлттӕ сыппарынц. Цыдӕр бон снысан кӕнӕм, уыцы бон аивады хӕдзары адӕм рымбырд вӕййынц ӕмӕ хӕлттӕ сыппарӕм. Кӕй хал схауы, уый уыцы аз бакой кӕны йӕ зӕхх, йӕ фӕззӕджы куысты йонг, цыдӕриддӕр ӕмбӕлы йодон. Уӕдӕ хӕдзарвос хизынмӕ кӕдӕм атӕрой, уый дӕр нӕй. Уыимӕ ма дын дойныйӕ дӕр амӕлдзысты. Арӕх уӕртӕ ГЭС-ӕй сброс скӕнынц, уӕд та нӕм стуртӕ цы баназой нал уой. Ӕмӕ уӕртӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд Хуыдарты Жорик, стӕй мӕнӕ администраци дӕр нӕм фӕкӕсы, куыддӕртӕ ӕмӕ та нын дон рауадзынц. Ӕмӕ Херой дӕр искуы йӕд куы рцӕуид бӕлвырдгонд исты программӕмӕ. Хъӕуы алы кӕрты дӕр дон ис. Кӕцыдӕр сыхты цъирӕнтӕй пайда кӕнынц, фӕлӕ уыдон дӕр тагъд нал бахъӕудзысты, доны хӕтӕлтӕ кӕй ивынц, уый тыххӕй. Поселочы сӕйраг фӕндӕгтӕ асфальтӕй ӕмбӕрзт. Цӕрджытӕ курӕг сты, цӕмӕй фӕсфӕдты дӕр сосӕ фӕндаг фӕзына. Гыццыл сывӕллоны ардӕм нӕ рауадздзынӕ, цъыф дзы кӕй у, уый тыххӕй. Машинӕты дыууӕрдӕм кӕнынц, ӕмӕ сӕ кары адӕймаг дӕр йӕхи хъуамӕ хъахъхъӕна. Мӕнӕ ацы бӕстыхӕйттыл 70 азмӕ ӕввахс цӕуы. Фатерты хӕдзаронтӕ цӕрынц тӕссаг уавӕрты. Сӕ цартӕ цы рӕстӕг ныккӕлдзысты, уый бӕрӕг нӕу. Агъуыстытӕ уымӕл, къултӕ сымӕр фестадысты, сӕ хуынчъытӕ гауызтӕй ӕмбӕхсынц. Бурдзиуты Галинӕ йӕ фатер куы балхӕдта, уӕд дзы дон дӕр нӕ уыд. Один кран был. Ӕнӕхъӕн уынгӕн нын уыди иунӕг крант, ӕмӕ-иу рады лӕууыдыстӕм нӕ дзаумӕтты ныхсынмӕ, ведраты хӕдзармӕ дон ахӕссынмӕ ӕмӕ ӕндӕр хъуыддӕгтӕн. Обувь мыл, кто что делал. Цӕрджытӕ сӕхи фӕрӕзтӕй дон бауагътой, кӕм зӕгӕл бакъуырдтой, кӕм та быцӕу сӕвӕрдтой. Фӕлӕ сӕ фадӕттӕ бирӕ нӕ фӕхуыздӕр сты. Мыстытӕ къуымты разгъор-базгъор кӕнынц, ӕхсӕв та нын нӕ хъӕццулты сӕрты тезгъо сисынц. Уый адӕймагӕн цас ӕхсызгон у, ууыл уӕхӕдӕг ахъуыды кӕнут. Ацы дыууӕ кӕлӕддзаг хӕдзары цалдӕр азы размӕ хаст ӕрцыдысты федералон программӕмӕ. Йӕ фӕрцы хъуамӕ тухигӕнӕг адӕм балидзой ног фатертӕм. Мӕ бацӕттӕ кодтам гӕххӕттӕ ӕмӕ программӕйы бацыдыстӕм ЖКХ-мӕ, мин ЖКХ-мӕ сӕ радтам. Уыдон та сӕ Мӕскуымӕ арвыстой. Ме рынхъӕлмӕ кӕсӕм, цы дзуапп нын ратдзысты Мӕскуы. Кӕд гӕххӕттӕ раст конд сты, уӕд нын хъуамӕ апрелы уже лимиттӕ радтой ӕмӕ уже бӕрӕг уыдзӕни, ӕхца нын цас ратдзысты, уымӕ гӕсгӕ уже дарддӕр хӕдзӕрттӕ кӕм араздзыстӕм, уыдон бӕрӕггонд ӕрцӕудзысты. Цӕрджытӕ куыд зӕгъынц, сӕ фылдӕр ам фӕнды баззайын хъӕуы ӕви районмӕ? Сӕ фылдӕр ам, сӕ фылдӕр ам мах ардыгӕй никуыдӕм цӕуӕм. Даже ма афтӕ дӕр зӕгъынц, кӕд гӕнӕн и, уӕд ма мӕнӕ хӕдзар, нӕ хӕдзар кӕм и, ма нӕ фӕстӕмӕ саразут. О, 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 стӕй мӕнӕ нӕ кӕсут, иу бинонты цард кӕнынц. Цӕрджытӕ хатт къуылымпытӕ февзарынц, бастдзинад ӕмӕ рухс кӕй нӕ вӕййы, уымӕй. Кӕд лӕг иррайонмӕ хауӕм, уӕддӕр нӕм ток цӕуы ӕрдонӕй. Ӕмӕ уыцы линийыл ӕртӕ дробилкӕтӕ, ӕвӕццӕгӕн ма ма цыдӕртӕ ӕмӕ гыццылдӕр исты уӕд махмӕ тынг арӕх нӕма хуыссы цырагъ, уымӕй адӕм тыхсынц мӕн. Рамоновайы хъӕу кӕд егъау нӕу, уӕддӕр сӕхицӕн ис рӕвдауӕндон, пост ӕмӕ скъола. Не скъола тынг рагӕй арӕзт у, хъуамӕ капремонты дӕр бахаудаиккам. Уый дӕр ӕнӕхъӕн скъола нӕ, фӕлӕ мӕнӕн дзы ис начальный звено, зӕгъгӕ. Ӕвӕццӕгӕн, иннӕ аз уыдзӕнис. Хъӕуы сывӕллӕттӕн канд скъолайы хъомыладон ӕмӕ ахуырады мадзӕлттӕ нӕ аразынц. Ис ма сын спортивон фӕз, алыхуызон аивадон къордтӕ. Культурӕйы артдзӕст 60 азы размӕ совхозы кусджытӕ зиуӕй сарӕзтой. Ныр заууатмӕ ӕрцыд. Фӕлӕ нӕ ер бавӕрдтой программӕйы, мӕ нын хъуамӕ саразой ног галуан, культурӕйы галуан. Бӕройты Жульетӕ дыууын аст азы кусы ацы хъӕуы дохтырӕй. Уыдонӕй фӕстаг дыууӕ азы ног райдзаст амбулаторийы. Рынчынӕн баххуыс кӕнынӕн дзы ис ӕппӕт медицинон гӕрзтӕ дӕр. Ӕрмӕст капельницӕтӕ нӕ кӕнӕм, ӕндӕр нӕм ӕппӕт уавӕртӕ дӕр ис. Электрокардиографи кӕнӕм, анализтӕ исӕм, адӕмӕн диспансеризаци дӕр скӕнӕм. Хъӕуы цӕрджытӕн Жульетӕ ныфс у. Фӕлӕ иунӕгӕй кусы ӕмӕ рынчыны районы дзӕбӕхгӕнӕндонмӕ ласын бахъуыд, уӕд медицинон куыстуат ӕхгӕд ӕрцӕуы. Нӕ дохтыр алы райсом дӕр фӕцӕуы рӕвдауӕндонмӕ дӕр, скъоламӕ дӕр. Уым дӕр ын цыдӕр куыстытӕ вӕййы. Ӕмӕ уыцы рӕстӕджы мӕнӕ ацы фап чи у, уый вӕййы хгӕд. Мӕ Хуыцау бахизӕд, искӕй бахъуыди ххуыс нӕ, уӕд агурын хъӕуы. Мӕнӕ та йӕм кӕсут, йе та чидӕр бадзимӕ та уайы. Хуыцау хорз мами. Уыцы фарста хъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг фыццаг хатт не рывӕрдта районы рынчындоны хицауады раз. Ацы аз дӕр сӕм курдиат балӕвӕрдта, фельдшер нӕм рарвитут, зӕгъгӕ. Мӕнӕ та ӕрсистон уыцы фарста ӕмӕ дам ӕркӕсдзыстӕм. Ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, кӕд нӕм уыцы фарстайы фӕкӕсиккой. Хъӕуӕн ис лыггӕнинаг фарстатӕ ӕмӕ йын ис лӕггадгӕнӕг хъӕуыхицау. Кӕдӕм цӕрджытӕ ӕмӕ дзуапдӕттӕг куыстуӕттӕ фӕкӕсой, уӕд тагъд рӕстӕджы царды уавӕртӕ фӕхуыздӕр уыдзысты. Хуыбылты Жаннӕ, Дудайты Артур, Цӕгӕраты Дианӕ, Тайсаты Альберт, программӕ «Комӕй-коммӕйӕн». Федтам нӕ уӕрӕх уӕрӕх ӕрмӕг бацӕттӕ кодта, ӕвӕццӕгӕн, цӕуыл не рдзырдта, уӕ царды къабӕзтӕ иу ахӕм ӕвӕццӕгӕн нал баззади. Истӕуыл ма дзы зӕгъын ӕмбӕлы? Думаю, но вот Иуылдӕр сӕ Бырон йӕ бон цас уыди, бӕрц райгом кодта фарстатӕ. Ӕз ӕй зӕгъдзынӕн, уӕддӕр бырон дӕр нын дзы уыдис, уымӕн ӕмӕ мӕнӕ ӕртӕккӕ субботниктӕ цӕуы, абон ма мӕ физкультурӕйы ахуыргӕнӕгмӕ цӕйдӕр тыххӕй бадзырдтон, мӕ гыццыл не вдӕлдис, мӕнӕ субботникмӕ ракодтой, зӕгъгӕ, махмӕ дӕр хъуамӕ субботник уа, фӕлӕ ӕртӕккӕ каникултӕ ис, мӕ мӕ сывӕллӕтты тыхсын кӕнын нӕ бафӕндыди. Мӕ сӕ уӕд ног къуыри ӕрмӕст сывӕллӕттӕ нӕ, фӕлӕ ма хъӕухицау дӕр нӕм фӕкӕсы, голджытӕ балхӕны, перчаткӕтӕ балхӕны ӕмӕ субботник скӕнӕм. Цӕмӕй ма фӕсайӕн фарон Ӕрыдоны районмӕ цы зӕххытӕ хауынц, уым дӕр ма бафснайдтам. Уый скъоладзауты йед уыдис хъуыды, ӕмӕ йӕм бафснайӕм, зӕгъгӕ. Ӕмӕ нын дзы ӕрӕмбырд ис фӕндзай голлагӕй фылдӕр иу хатӕн. Уый ӕнӕхъӕн зымӕгмӕ чи рымбырд вӕййы, ӕвӕццӕгӕн, уый нӕ? Хорз уыд та Рамонова, уӕдӕ ныр ацы бонты йӕ хуызы скалдзӕни, иугӕр та йӕм фӕсивӕд бавналдзысты, йе уӕд. Зӕгъут ма, уӕ хорзӕхӕй, нӕ уый та хъӕуы администрацийы, районы администрацийы куыстӕй сымах куыд цӕрджытӕ, афтӕ цас разы стут? Мын нӕ фарстытӕ бирӕ алыг кӕнынмӕ сӕ архайынц. Ирхъӕуы администрацийы тыххӕй Мбӕлы зӕгъон, зӕгъ. Нӕ хъӕуы администрацийы Таймураз, уымӕ фарстамӕ куы бацӕуай фарстаимӕ, уӕд йӕ бон цы фарстайӕн у дзуапп раттын ма скӕнын, уый дын скӕндзӕн. Йӕхи бон цы нӕ вӕййы скӕнын, уый та ныфс бавӕры мӕ йӕ бахӕццӕ кӕндзӕн уӕллаг хицауадмӕ. Ахӕм, ахӕм миниуӕг дӕр ма йӕм ис, ӕмӕ марадз, марадз, ӕмӕ мӕнӕ сбад мӕ дӕ еуцы сау минут аласдзӕнис, схӕццӕ дӕ кӕндзӕнис мӕ цалынмӕ фарста лыггонд ӕрцауа, уӕдмӕ ты демӕ фӕразбас кӕндзӕни, ма дӕ фӕстӕмӕ дӕр ӕрласдзӕнис. Ома у районы администрацимӕ сласына, уӕхи хъуыддӕгты, уӕхи къабазы фӕдыл. Афтӕ бахъуыди, зӕгъгӕ, администраци искӕцы хицау ӕрласын, цӕмӕй нын нӕ фарстатӕн дзуапп радта, ӕнӕмӕнгӕй йӕ скӕндзӕн ӕнӕзивӕгӕй. Уымӕн ӕм удхӕнын бузныг. Хорз бамбӕрстон уый. Ӕрдӕбонӕй федтам, ӕмӕ клуб и тынг ӕдзӕллаг уавӕры уӕвгӕйӕ Таймураз йӕхӕдӕг дӕр загъта, ома йӕ пъланы сӕвӕрдтой ӕмӕ хъуамӕ цалцӕг скӕной. Мидӕгӕй дӕр дзы цалдӕр нывы федтам. Сывӕллӕттӕн дзы ныртӕккӕ уавӕртӕ йе цавӕрдӕр къордтӕм цӕуынмӕ уӕвгӕ канд сывӕллӕттӕн нӕ, фӕлӕ хъӕуы цӕрджытӕн дӕр. Махӕн нӕ клуб гыццыл у мӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг зӕронд у. Ӕддейы бакӕсгӕйӕ Уым дӕр бӕрӕг у. Бынтон. Хӕлд у уый. Ну, мидӕгӕй ма нын гыццыл ницы дӕр у, фӕлӕ сывӕллӕттӕ та нӕм бирӕ сывӕллӕттӕ цӕуы алыхуызон направленитыл кусӕм. Ис нӕм театр, ирон хореографи, эстрадно-бальные танцы, театр, музыка. Сывӕллӕттӕ нӕм цӕуы, фӕлӕ Мӕнӕ концерты рӕстӕджы цӕмӕй сӕ дзаумӕттӕ баивой, уымӕн нын уавӕртӕ нӕ фаг кӕны. Ома бынат цы нӕй? Бынат. Ис дзы бынат, фӕлӕ у тынг къуындӕг. Мӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм ног клубы самайынмӕ. Ныфс нын бавӕрдтой. Гыццыл хъӕуты уавӕр вӕййы ӕвзӕр музыкалон инструменттӕй. Сразу зӕгъон, цыдӕриддӕр ӕмбӕлы куысты мидӕг культурӕйы музыкалон инструменттӕй. Уӕлӕдарӕс, костюмтӕй. Уӕлӕдарӕс мӕ бон афтӕ зӕгъын у, что нын ногтӕ не сты, сайгӕ нӕ кӕндзынӕн, сты гыццыл зӕрондгомау, фӕлӕ дзы нӕ бон кусӕн у. Фӕлӕ мӕнӕ инструменттӕ цыдӕриддӕр хъӕуы кусыны тыххӕй, уыдон нӕм алцыдӕр ис. Чи дзы куса, уый дӕр дзы ис. Хорз. Фӕлӕ мӕнӕ ног клубмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Уӕд уын дзы бынат дӕр уыдзӕни, нӕ зӕрдӕ дарӕм ӕмӕ уӕ уавӕртӕ дӕр бӕлвырд фӕхуыздӕр. Къорд архайджытӕ дӕр ӕм тынг ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, ӕмӕ мах дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Альбина, бузныг. Зауыр, скъолайы кой дӕр дзы чысыл скодтам, ома дзы райдайӕн кълӕстӕн саразын хъӕуы ног бӕстыхӕйттӕ. Нал дзы цӕуынц сывӕллӕттӕ? Нӕ, цӕугӕ дзы кӕнынц, фӕлӕ базилын хъӕуы. Кӕнӕ бынтондӕр ахафын хъӕуы ӕмӕ дзы ног саразын, кӕнӕ йӕм гыццыл ма ноджыдӕр базилын хъӕуы йӕ полтӕм. Сабыргай-сабыргай цалдӕр азы дӕргъы йӕм зилынц, ома администраци нӕм уым дӕр фӕкӕсы, районы администраци, баивтам къул, потолоктӕ, уый фӕстӕ крыша дӕр, рудзгуытӕ дӕр, фӕлӕ уӕддӕр гыццылӕн базилын хъӕуы. Уымӕй раппӕлон. Уымӕй, уымӕй уӕлдай уӕм уыдыстӕм мӕнӕ министерствойы кусджытӕ дӕр куы уыдысты, уӕд ӕз дӕр уыдтӕн, Майрӕмты мӕй уыдтӕн уӕд, ӕмӕ уӕд дзырдтам грантты тыххӕй дӕр дзырдтой, алцыдӕр дзырдтой, ӕмӕ уыцы грантты Меняйлойы инициативӕ уыдис, ӕмӕ дзы хъӕуты скъолаты хсӕн ӕртынӕм бынат бацахстам, ӕртын се ппӕт скъолаты хсӕн дӕр республикӕйы ӕртынӕм бынат бацахстам мӕнӕн. Ӕртынӕм? Ӕви ӕртыккаг? Ӕртынӕм. Тридцатое место. Ма скъолатӕ науи цас уыдысты? Дыууӕсӕдӕй фылдӕр? Цыдӕриддӕр хъӕуы скъолатӕ ис уыдоны хсӕн. Ӕмӕ уӕд критеритӕ бынтон хорз нӕ зыдтон, ныртӕккӕ критеритӕ хуыздӕр зонын, ӕмӕ нӕ къулы афтӕ кады дыккаг кады гӕххӕттӕн бынат ныууагътам, нӕхицӕн нысан бавӕрдтам дӕсӕм десяткӕмӕ, цӕмӕй бахауӕм ахӕм. Уымӕй уӕлдай нӕ спортзал дӕр нын федтай, гыццыл спортзал у, фӕлӕ уый дӕр ССК, зӕгъгӕ, школьный спортивный клуб, ома сывӕллӕттӕ цы фӕкусынц, зӕгъгӕ, нӕ изӕрӕй дӕр сын спортзал байгом кӕнӕм, фӕархайынц, фӕхъазынц. Ӕмӕ фыццаг аз ССК куы райдыдта кусын, Микаса нын хуыйны, уӕд бацахстам лӕппутӕй районы фыццаг бынат, ӕртӕккӕ та ацы аз Кубок главы по волейболу чызджыты ӕмӕ лӕппуты хсӕн дӕр районы бацахстам фыццаг бынӕттӕ. Ну, горӕты нын гыццыл нӕ рауадис, куыд хъуыды кодтам, афтӕ, фӕлӕ уӕддӕр. Мӕ Dream Team, зӕгъгӕ, хуыйны нӕ командӕ, ӕмӕ ӕртӕккӕ цӕттӕ кӕнӕм нӕхи серебряный мячмӕ. Нӕ уый тынг цымыдисаг хабӕрттӕ сты ӕмӕ ӕхсызгон гайты дӕр ма цӕмӕй раппӕлат, уый уыимӕ ма кӕстӕр фӕлтӕримӕ баст кӕй сты, ӕппӕт уыцы ӕнтыстытӕ, уый та бынтон хорз у. Кӕстӕр фӕлтӕримӕ тынг баст. Цыдӕр ма раппӕлинаг Тынг раппӕлинаг ма нӕм ис. Нӕ куы кусын, 7 азы кусын, ӕвдӕймаг азы ма 7 азы дӕргъы нӕм вӕййы Олимпиадӕйы республиканский этапы уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ дӕр. Ӕмӕ ацы аз нын ис дыууӕ уӕлахиздзау ОБЖ-йы, ӕмӕ нын дзы иу райста Уӕрӕсемӕ нын ацӕудзӕни республикӕ. Скъоладзау. Скъоладзау, фарӕстӕм класс скъоладзау. Хорз хабӕрттӕ. Хӕлӕгом кӕнын ӕз дӕр хорз, хорз хӕлӕг. Фӕлӕ ма мӕ цафӕрсын фӕндид, Зауыр, зонӕм ӕй, ныртӕккӕ цы уавӕрты цӕрӕм, уый зын рӕстӕг у. Ноджы ма хӕрзӕрӕджы нӕ республикӕйы ахуырады министрад дӕр фехъусын кодта, зӕгъгӕ, мӕнӕ цы фыдбылыз ӕрцыди Мӕскуыйы областы, уый фӕстӕ СМС хъусынгӕнинӕгтӕ цӕуын райдыдтой фӕсивӕдмӕ, кӕстӕртӕм. Ӕмӕ цӕмӕй уыдон дӕр фыдракӕнд саразыныл бацархайой, Хуыцау бахизӕд уыцы хабӕрттӕй. Куыд кусы Рамоновайы скъола уыцы хъуыддӕгтыл, цӕмӕй ирӕхӕм цаутӕ иуварсгонд ӕрцӕуой ӕмӕ сывӕллӕтты зонд сыгъдӕгӕй баззайа? Мӕнӕ скъолайы куы фӕбадынц уырыссагау зӕгъдзӕн, уый дӕр ма куы фӕзӕгъынц, галерка сабырдӕр ма уыд. Ӕрмах дӕр цыма галерка стӕм, хатгай мӕм афтӕ фӕкӕсы. Ома Дзӕуджыхъӕуты алчидӕр алцыдӕр фӕзоны, махмӕ хъӕуы зонгӕ дӕр нӕ фӕкӕнынц. Мӕ мӕм хатгай афтӕ фӕкӕсы, цыдӕр ӕрыппарынц, ну, рырвитынц нӕ, мӕнӕ афтӕ-афтӕ хъӕуы зӕгъын, мӕ фӕхъуыды кӕнын, ӕри хъӕуы мидӕг ничи зӕгъы, ничи зоны. Ӕмӕ йӕ вдисон ме, цӕмӕй ӕмӕ мӕ уӕд хъуыды кӕндзысты, о, афтӕ у, ӕмӕ фенон ӕй, фенон. Ахӕм хъуыды дӕр мӕм вӕййы. Иуӕй хорз у, иннӕмӕй та ӕвзӕр у. Ӕнӕуи та сӕм нӕ цӕст дарын, нӕ дын зӕгъын, изӕрӕй спортзалы куы байгом кӕнын, уӕд сывӕллӕтты фылдӕр ӕрдӕг уырдӕм ӕрбацӕуы ӕмӕ сӕ зонынц, цы кусӕг вӕййынц, куыд кусӕг вӕййынц. Чи зоны, мӕм кӕмдӕр растдӕр дӕ, фӕлӕ дӕ загъдау кӕсын хъӕуы ӕмӕ сӕм къӕрцхъусдӕр уӕвын хъӕуы сывӕллӕттӕм. Мӕ режиссертӕ мын куыд зӕгъынц, афтӕмӕй рӕстӕг кӕронмӕ ӕрхӕццӕ кӕны. Ӕмӕ сымахӕн зӕгъын бузныг, кӕй нӕм ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй. Дзуринӕгтӕ нырма уыдзӕни, ӕмӕ нӕ фембӕлд ноджыдӕр ма уыдзӕни фидӕны, ууыл мӕ зӕрдӕ дарын. Бузныг, сымахӕн кӕй нӕ уыдыстут, уый тыххӕй. Бузныг. Мах та дарддӕр кӕнӕм нӕ программӕ «Зынаргъ ӕмбӕлттӕ». Ӕрӕфы районы Доны фарсы сӕрмӕ рагӕй-рӕгмӕ дӕр лӕууы егъау дур. Кӕдӕй дзы ӕрбынӕттон, Хуыцау йӕ зонӕг, фӕлӕ йӕм ӕрӕджы сӕ хъус ӕрдардтой комы цӕрджытӕ. Стӕй дзы ӕрцӕрынмӕ чи хъавы, йе уыдон. Дурӕн йӕ бын